Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugos nga Pilipinas, 2:39 p.m. Maping akulop mga ka-RP, adian aton mga balita sa ina nga pangurason. Third Local School Board Meeting, manilampuson nga gindumara sa syudad San Calbayog. Pamatian tan detalye kan Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas Report. Manilampuson nga gindumara ang Third Local School Board Meeting sa syudad San Calbayog sa pagpamuno ni Mayor Raymond C. Uy sa naglabay nga semana Marso 21 sa Conference Hall sa Schools Division of Calbayog. Sa maong higayon, ginpresentar ni Oscar Beliati Jr. ang report bahin sa performance sa Schools Division sa 2025 Evra Amit nga kundiin ginpasidunggan ini nga Most Improved Delegation nga nakakuha sa ikaunom nga pwesto sa overall ranking nga may ada 16 nga gold, 23 nga silver, nga 35 nga bronze medals. Gindiskusyon gihapon ang mga rekomendasyon para sa mas maupay nga pag-andam sa Calbayog sa masunod nga Evra Amit. Dugang pa, gintalakay liwat sa konseho ang mga proseso sa pagsuspender sa klase sa panahon sa bagyo o iba pa nga kalamidad sa pagpanguna sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Padayon ang gobyerno lokal sa Calbayog sa pagpakusog sa edukasyon agud masiguro ang kaupayan sa kabataan sa syudad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Singer-songwriter nga taga-Allen Northern Summer, Grand Champion sa PhilPop X Himig Handog Songwriting Festival. Pamatian tan detalye sa pagbalik ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas Report. Didto naman sa munisipyo San Allen Northern Summer, ginkilala si Alenian singer-songwriter Tiara Shea Cinco como Grand Champion sa PhilPop Times Himig Handog Songwriting Festival dara sa niya orihinal nga kanta nga may titulo Huwag Paglaruan. Si Cinco mismo ang nagsurat nga nagperform sa kanta upod ang co-interpreter nga si Miss Fana durante sa finals night sa Sabado, Marso 22, 2025. Nagpapakita ang nasabi nga prestiyoso nga paisan-isan sa talento sa mga Pilipino sa musika upod ang bantog nga mga musikero nga si Raay Segura, Moira de la Torre nga Jonoy Danao como interpreters. Ang Himig Handog nga gintikangan sa ABS-CBN sa tuig 2000 in usa sa pinakadako nga songwriting competition sa Pilipinas. Mahinumduman nga sa tuig 2022 nakig-usa ini sa PhilPop nga naghatag sa mas hilawig nga oportunidad sa mga bag-o nga kompositor. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ini ang kabugasan sa aton mga balita sena nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog para sa news updates. Masunod na ang programa Huwag Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na news